You are the phone at you4. Niame can say, ah, I attach TV. Now, high attach TV, so they are. Now, in some man, then a tribune, and one thing. My person, my farm spectacles. Now, my first spectacles now, my main share. Now, assembly see, assembly more with Ghana for 1 person a day, ya soft for no, and we from. And my main share spectacles, now, some no, mean to me can ye. Now, mean tia brick, me that's a say where you break. Now, what to was na obetia asem tiri mene na mabe fun titan kese so ana matia asem a high attention subscribe comment fancy button so kinkran no abeka busuya no na wo share hwade ade ama me ho adwiri me ne se mene na ma na me hu se ma me bi e friend ngege odi prophet Badu Kobi atem ma me na me ho adwiri me na maame ngege wodi obi a wasembe ko ba bia di atem be di atem a sofu ko bi de waye odai ne boni oye no Ghana obi a kire na dwen wakotena brochi ko obi a kire na dwen ma Badu Kobi kire na dwen nche se ko di na tem maame Badu Kobi wa bobra wo onyame sunsun so wo no so o said don't touch my anointed one nti wodi Badu Kobi atem ya wo brasel fire ni ti so obi na no be potie sutin no command o suru tumi no so hode ama me be gina yefa engege obegina yin engege ni ameka kira woni se Badu Kobi o senia ni asi nyina no Agradaa na mo de aye nyina enkosi hwe enenso so ampa ankosi hwe ankɔhwe a mehu se Agradaa ni nua be ma 1 gig eto asedanyom Agradaa nyame Agradaa ne papa ne Jesus Agradaa ne wofane Jesus Agradaa ne wofane Nyankopon na obonsam ahwe ase Agradaa di nkunim maame gege prophet Badu Kobi we ka bidia odi okudi na tem krama woni nsade anybody gadwam maame nti udware wi anya ba ma chi na wo koda wo hye wodro so ba ma na woro ebi kura wonya ne woro mpo wodi ne wonya ne se ba me be woro ada na maame gege wo yesa bia ka na prophet Badu Kobi so de ne prophecy abawom o de be wo mu a maame gege di na tem na me kasa me ko ka ba kasa bia me trofo adenti maame gege ntimi ndi prophet Badu Kobi atem na me abo akodi otu a onyina nkom no osi prophet Badu Kobi atu no tu kosi onyina nkom ngege nso atu oto fam te sa potro sabre yanko na kohwe yanko na ko ti video tame kona me te se Kevin Taylor say ye be jai Agradaa me twena no wo fom da seminam na osofo Badu Kobi se Ghana hono emla betumi adi ahiafo emla betumi adi mobrowufo wano Badu Kobi na nkasa wati afema mambla ne din agya no enipa bi afakira ko hu abek ama emla ne so ni musa waye ntwemfamu na some cases bi yesika cases bi emla bi cases bi eda so da ho na emla na bode ni ato frinti eye osofu panyini bi eye fura no Badu Kobi ade abeto fura mem se obi antumi nyama mi wehwe na Badu Kobi na adwene ye ne se wo smart o na adwene ye ne se wo de ye nkom hye but in your person ka kire Ghana fo ne se maami we how many times ni ache no now how many occasions ni ache no the particular flood now so maami we ananti free and this time Ghana panyifo this is the right thing a person another than Kwaku Fado MPP government muna mo so this is the time wa obi ko wi abode suspect ye cheli no ebi da so dem Ghana emra no yeni mu no kura no constitution no ko online enioma awo ye ebetimi di oyone ebetimi di wako jail emra di we ebedi no ewo ho me say yate ha ena Agradaa na kasa chochomucho ne manager ebe ka asem wei akire ye muma ye nkotie
nana me ba be kasa parcel sweet ena me ba me edi nkomo pa efiri se enkraba me to dwemu se emla eni Agradaa di no ministers any MP emu mani mu mema asabrei misunderstanding any enioma bi kofuo na emse ministers no niema bebre ho omunim asato abras eniema bebre ho omunim di Agradaa ye ni yiye eti ene ni beyi niema bi aguwa na makachre eye ye mami aya frene tina mensa mami aya frene tina mensa awo ye MP awo bawe anasa ye se MP na entia abetuto abonten se ekoma bawe mpesua so no MP ni mpanyifuo no ewo hono omo ye nkofo a Agradaa sponsor womo na titru oni pass abrei ni din echatuguo ewo framam aya ye maami bi afrene tina mensa maami tina mensa sawo yo ba tampa pebe bitina ministers no emana amudia betoto no yenim say oba panyini maami boche minister no ye maami boche sabre wanu went to me anko when the minister when the MP got 20 good years wo abani mu enfu so bia ni wo se minister bi sponsor obetimi sponsor no se minister bi per sponsor se party bi per sponsor na party ni kancho se kobokro no kwajeje yefo sika na fa be sponsor wo mo eti se party bi ana minister bi ana assemblyman bi per sponsorship na se wo ko sponsor no a ema wa adwene nyese ubetumi akọ ubetumi akọ yenu bone ubetumi akọ diewu ama emra ne so mu a wa ba be kase mina me bua minister we ma ne ba power mina me bua ministers we mina me bua MP we tini kwase mla ni nimiti Ghana mpanyfuo ema mu hye enipa mienu bi selfishness na emla wasa ni Agradaa di no ebra ma so ni mu no e wasa mama emla ni nya adwuma e wasa mama mla ni nya adwuma efrise mososo Agradaa so ama wo pon mososo Agradaa so ama wo pon etu wo betrasia ono de obedi bibidi na emla nkwoche no but ono de odi bibidi nkofu ani kwasa mla ni nya adwuma na yenye ministers na yesu yenim enkofu se nye nioma esesa ase a Agradaa case we penyini bi abenam kuntu so agisika udin baba beto aboten judge bi abenam kuntu so police fo no kwado omonye omabre penyini bi abefa telephone adi afrefre minister bi abefa telephone ye bema wo mpesua so awunu se kata asehye ani katamu aso ani proye una wodi bana na do dan kwakufu ado amamuom anti memu no sobia mumma kwai mana na do dan kwakufu ado amamuom ni nya adwuma no a ye de yenimu na de bia na do dan kwakufu ado ne ebo ni tiriso nenso ema besia ani meme bia ka bom Agradaa me dibone Agradaa committee crime Agradaa anti movement bunkofuo Agradaa timi di hankopu me ko hankopu obi CID Agradaa timi tani kofuo CIDs otimi tani kofuo national securities Agradaa timi tani kofuo police fo Agradaa nya juma wo police so kuta handcuffs
Agradaa nya juma ma police service enso kuta pump ashes. Eti samo sempanyifo na mo manimu enipa bese miensa mienu bi samo anchemo ho yebema mo mpasua so yebema mo mpasua so fo ni nyina ehunu especially bawe malam bawe ha MP ni ministers fo ni bi ma ni mema ni bi na kuwa no sabrei mo ena mati akese na mo rounds abeto dwase muhu abeg no kula be na wam bibusamo ye ma me tina mensa ya se wo na waji aginam na wo se wo pese Ghana mlama ya adwuma no kula be ena wam ya se wo na wo kwa tifi kwa anafo ma me mensa ya ma me dine up ya ma me botwa sesei unya tese woto wa wi ni biem et minister bia udi be popping up on flamem minister bia mpia udi be poppe ye be make sure say ye be ma wo mpasuafo ni nyina hu say eni kwase 2024 omoto abama na ye be kire wo mpasuafo die ni kwase to abama ye be kire wo mpasuafo die ntia eni kwase ye to abama me pesa me mamuti asiese MP any minister se ku Ghana police fuo Monsuma Agradaa so nko scam fesi kamela mo se mu yam anu abeboa mo obia pe sponsor enti se o be sponsor mo chese on commit crime na on funny wuni because was sponsor MPP was sponsor ministers bi eku MPP ko ni ene ye bedin komo wa ha ene ye bedin komo bebide wa ha ene die ntia me pese MPP die ntia anya mwanwa se ene MPP abanya ekutia katasise ene proye ebi so-called bloggers MPP bloggers egu social media na ya twa no Sakata sisa obai NDC abai bi baye sinta thank you for your stars enkofu bi kasafa kata sisa enenye mo nwa say the same onse hu adwuru ngege de na foforo saade yakọ prophet man Kobi so prophet man Kobi so afi no onse asema allegedly prophet man go so say amafuka che prophet man Kobi so ben kasa ngege de wabodam na dwenya adwuma omo de ne ko sakati wa burukire nti prophet man Kobi ben kasa ene papa nyame nipa wakana no atum nyame kana sa aha aya attention TV jebre na je abotre na subscribe na share channel no na urate obeshirawo berase makrao